Әрине, осы екпет туралы мәселелер келген кезде түрлі дүниелер пайда болған болатын. Бұны салған кезде не болады, қалай болады? Дәл сол кезде мен өзім үшін, отаным үшін, жан-жақты мені қоршап жатқан адамдар үшін екпе салуға мен өзім шешім қабылдадым. Өзім келетін болсақ, мен ештеңеден қорықпаймын, саспаймын. Өткені мен білемін. Мен өзімді және жақындарымды, барлығымды қорғай алдым. Расында әртүрлі пікірлер болуы мүмкін. Бірақ біз бір нәрсені білуіміз қажетпіз. Қай кезде де әрбір эпидемияны, түрлі пандемияны жеңген тек қана екпе. Біз тек қана өзімізді ғана емес, біз жан-жақты ойлауымыз қажетпіз. Жақындарымызды, достарымызды. Біз осы COVID-19 тек қана бірлесе жеңеміз. Ең бастысы, вакцина бұл ең дұрыс жол. Сондықтан да мен, Шиповский Геннадий, мен сіздерді, барлықтарыңызды вакцинацияға шақырамын. Мен вакцина істедім, ал сіз ше?